Bella wodo Bella wodo Bella wodo Bella Ok, apwoyo otiyo omego wun jo ducu ma wutye ka nenowa pi nino matin. Otimo kica wadonyo dakika acel, dakika ma romo abongwen kulu ma wadonyo late but eni pol kare pe timme inge oga pa mon giwek woto ki jora but pe balo bene wa o dong tin kiwaci ludito pe o late but gigalo agala aye so anyway Pi nino matino watye ki yub mabeco, lok mamit, kit ma pol kare ka wabino boti kany nongo wakeli olo to gin mamit. So nen ni pe ikobo iye kenyo ka itye ki buk man me caro lok nongo pwony mabeco ma wamito adada ma a ki iye. Tinni kono wa o i nyukuta O onyo leta O. Leb mono ki leb acoli weng tye nongo gurwato wigi i leta acel eno, leta O, nyukuta O weng nongo tye acel. So nen ni ka itye ki buk eni ibedo ka lubo kore ki kore nyo kono ka ce ipe ki buk eni bene pe balo. Ka ce in ka kwene ka pe ma onongo wawaco nen ni icoyo i comment section kene ni aa pe awinyo car lok eni dong cake ki leta O ci bene ka iromo gonyo tere igonyo i comment section kenyo wek ka pe kono Jo ma tye ki ngec mabeco kany gitye i tar pa lukain ma gibedo ka gonyone bene. So, labongo balo kare wek ajol jo ducu ma gitye lulok mamit me tar pa luo gitye oko ma kome kene wek akelgi oko live in the studio aneno omera Caesar Public tye oko ma kome Lamera Joyce tye oko ma oko bene maber, lamera Robina tye ma oko ki mego madit mego Rosa Kumo eno tye oko ma kome tye dong mege dong gutyele i dark side ber secret service kikome ma giwaco gini. An amoro wun nongo maber amoro wun nongo en wutye nining? Aneno tin dong Watye maber. Eyo. Apwoyo tye wa mego pi nino matin ni en gin amwona tin okelo wiya kono onongo matek ateka kany ci awaci ako wek neno kit me gire-ne. Inge ayubo soon ma nongo watye watye nongo yuta ci cawa ne ki tung kuca ki ma kanyi ci kompiuta pe nongo an aye bene pe atamo Nange i kompiuta oloko ci kompiuta pe oloko an onongo myero aket kilong ki tung kwija ci dong pe aketo but pe balo bene wa oko dong ma kome ene pi lok pi nino matin-ni wa o i nyukuta leta o labongo balo kare tye ni amiyo talo bot mego Derek dong pien en tyeko ngat me acel ma cako tiro wan lutino ingeyo boko lok ka tye wang o ki ree-ni. Dano madit calo mego tye i kinwa pol kare, en aye tero tirowa i kom ngo ma nongo mitte. Ci bene en dong bijolo lwak-ku weng i acaki, ci dong cako ki ma en oyubo pi lwak bene. Angeyo ni en oyubo ma romo adek angwen bene kulu ca gweke. Labongo balo kare mo ma, an ajoli matek, bin kong i gine iwacciwa Pien aneno wange tin menyo lakite mo kenyo awaci dong mege tin gutanyo ko kica. Ajole ajole mama. Apwoyo mogo bene dong giruko me bwura gine bene pe nen dim keken. Apwoyo wu apwoyo dano ducu. Ber. Opwoyo mama. Eh otye nining? Watye opwoyo neni. Eh opwoyo mot wunu ki peko peko ne dong dode i wi agulu eh. Ah, en dong kit me kwo eno do. Iter ma mot. Ya. Wan bene watye. Mm. Eh, an apwoyo dano ducu, ajolo luneno ki lupwony, lukwan, lutino kwan ki lupwonye ki luneno ducu. Wapwoyowu ka bino tin dok ka rwatte i tar pa luo. Ci dong an ki jola en pe angeyo ka wamito dong acak ki lok nyo kong amot dano keken. Iromo moto dano in icako ki lok dong lawang acel. Ya, an apwoyo tutwal wun me wora bene me an me bino me cako moto dano ki me cako lok dong wek pe gibal kare pe gibal cawa pien gine ceng mukene rii tutwal ci caro lok ticce yot ka iwaco lipac lipac ci koni nongo watyeko ci wadok dong ka poro lokwa kenwa ci ma pe pe me balo kare mega moni tye ma kimiya kany ni Obong tyen dyang ma piny, lubo ma malo. Meno caro lok acholi ma pire tek ba. Ni obong ma piny lubo ma malo. Apor ni ka in inywal latin nyo in dano ma lalweny tutwal, lakoli dyekal-li, lebi bik, lutino nino ducu lubo gin ma wan ludito watimo, gin maber ki gin marac weng. Ka otimo bene gin maber, latin ma woro ka in lanyodone woro dano, maro dano, latin bene loko ki dano maber giwaco ducu rom aroma ni obong ma piny lubo ma malo. Nongo ikwanyo kwo pa lunyodoni. Ka in lanyodoni lalweny ma dege bit yeto dano, latin moni bene dongo en waco kara kwo dong eno en bene lok mo manok nongo okato ka yet woro pe ci ducu ci aloko ni obong ma piny wek obong tyen dyang ma piny lubo ma malo meno lok me pwonyo acholi pien acholi nino ducu pe gituco kom nying kom lok moni ni ngac yang bedo kuman ku kiwaco en acel kumeno nongo oromo. Ki me aryo ni obwol tyero biye kene ma ladit ocoyo ni ngat ma myero olo pekone kene ci lok me obwol tyero biye kene ni te lok tyen lokke dit ba wek abol labore abol lapore i koma obwol tyero biye kene wun wuneno kit ma biye biye tek kwede obwol ka okati icito ibongo wi obwol nongo yom ayoma ci wunen kom byeni bedo calo goto obwol bibino mot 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 wang oruko tyero byeni oryeyo lingang gin weng en aye ca lok tye enoni ni obwol tyero bye keken ni an i kare ma dong anyako dong atye bene pud i gang kwan dong lok ocako winye ni ah Akumu gino akumu to iye tye ba myero acit akumu iye tye ba maa dong oketo piny ni akumu in to ii tye ba an wai nga waco iya tye an iya pe ni in ii tye ya an wai an wai iya peke nga mono wai an iya tye ni ni ber anyaka wakuri in tika ingeyo ni obwol tyer biye kene obwol obityer biye wan waneno ka obwol otuc ka maleng Ci obwol obino mot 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 dwe angwen dwe abic byeli obwol-li talla woko dwe abiro dwe abongwen latin okatti ki doga matek-ki meno ca lok enoni ci aniang ni oo obwol kara tyero biye keken ni en ene ineno pe atero mabor. Me adek ma mega kiwaci obwol top ka tere Wun top ka tere-ni, tye lok mogo me mwong ma myero ka wun wulok i kinwu, pe dong okato wuwaco dong wuweko bwoli dong otop ka tere kany, pe wuweko owinye woko. Meno bedo calo lok eni timo kumeno. Ento mukene tye bene ma ka in dong iwango atika atika, iwang ma ia iwe ia idok i bwabara, in iwe ia malo icak te iwot idok i bwabara, iwinyo dong iwe eni to dong obwol tin top ka tere kany ba. Ci giweki bene inino, ka inino ma dong diki kong ico, ka dong ia icako cito ka ma in icito iye. Meno obedo cal lok eno oporo ni obwol top ka tere, nongo iwango ful, gubu pe me wot. Ngat mo romo peni bene pe, gwok me ibi wun weng owang, ci in migi dong okato. Ci inino oko i teng yo. Meno obedo eno tye kenyo. Ki me angwen eni pe dong nyuko ta odo, dok kicoyo ni kiweko kun molli. Kiweko kun molli ni pe nyukta o. Pe anen kong ki i buk kany kong no. Um, Giweko kun molli ni tamo dong onongo yang kiloko. Yeah, ini for some reason kiketo wa i, nongo myero obed wa i letter ga kuca. Yeah, yeah. Nongo myero obed wa kuca, ci dong nongo lucoc dong bene nongo gugene. Nongo luco buk nongo ca gwok nongo wang guroce. Ingeyo ga bene ocito gom dong cok Yeah, weko yeah. orwate. Ba pe balo wek dok ka anwongo gwok jengo moni jo mukene onongo pe oniang maber. Enen. Eh, kiweko kun moli ni, ni pe item tiyo gin moni ityek woko kwicikwici ku wek bene kong dong odong ywe. Ki me aryo, calo dok kom lok calo ka icito ka lim inongo obedo ne okuro akura myel matgi namogi cam anyiragi weng dwong kuca ci mukene dong in bene dong pe iye dok gangwu. Ci luwote ma iwoto kwede wa i jal pe dong ku ya kong giweko kun kiwek kun kun molli waweko kong wabidugo aduga kiweko kun molli pe dong imito ibed kun ityek jami weng ku wek iniko ma idok idwogo iye. Meno tye kumeno. Ci wek an alok wiye wiye, an lokka nino ducu pe dwong twatwal, ka jo ma mito pongone ci gin gupong, dok ka kono mito adwogi ci adwogo, an apwoyowu twatwal. Ber twatwal, ber twatwal. Ah, ingeyo tye ni iwaco lok obwola aryo mapat pat eno. So anyway, Lok eni pwony kit awinyo kit awaco ki nanen pwony ma pe kitego tutwal i caro pa luo ka eni in ma itye woko kenyo ma ce itye yenyo kopi me buk eni watye twero me nongo ne obino i caro pa luo amed mukene dong ma tyeni otum woko calo kite wiya po kede but watye ka neno ka kwena ne ma waromo mede pien dano tye ka mite tutwal buk eni tye ki pwony ma pe kitego tutwal ma ka twere ka ce nen wanongo nen ni ibedo i kin jo ma tye nongo oko me acel bene so Labongo balo kare, wacit anyim, wacit anyim. Lokke tyen awacci ni dwong. Akel laruk glass acel ma tye i nget mega. Apwoyo. Ben, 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 ben Lady Apwoyo. Grace. Wan tin Eh. dong wa- wan tin wan weng watye ki glass dong wapwoyo apwoyo dano weng ma tin gubino apwoyo panelist apwoyo nenowu. Ah, kit ma jwi wawaco ni ah, man eni wangwu acholi pol pol pwonywa Kipwonyo pwony ki caro lok. Caro lok ma an ma kimiya en ni ocok man ki byene ma gonye ni ngat man ki balle nyo ngat man ki jamine. Ento nongo Acholi tye ka waco ni in jami ma megi Ka gin ma miyi wek an gira amako eni mega, gin ma mega, pe dok itingo jami pa luwoti bene iwoto kwede ka gin moni mutiro in imako en jami mutiro in pe dok ikato i jami pa jo okene dok nyo itye ka waco ki dano ni eni eni peko ma tye i koma an angeyo tic kwede nyo gwok itye kwede ki latin mo ma layela latinni mo ma yelo wii tutwal ci dong iwaco ki ni aa Wek an ater latin-ni eni layela ma ocok man ki byene. Man kit Acholi giwaco kwede lok. Ki dong me aryo kimina ni icito gang icito icito gang pa maru ojuk kwer cito gang pa marne ki cito cito ki i ot pa marne ojuk kwer cito ki cito i ot pa marne. Nyo ni ngat ma kipwonyo, pien in ka kijuki nyo kipwonyi ni a lamera nyo omera, nen ba, an gin eni yam awok iye, pe kitimo kuman, ento pe iye an angeyo, an angeyo gin eni atwero, gin an kitimo kiti eni. Ka dong in icito itimo ma dong inongo bal nyo bal dong onyutte nyo dong oloyi, en dong acwali waci ni ojuk kwer cito i ot amarne, in dong inen eno kijuki kwer kiwecci ni gin eni pe timme nyo kijuki ni aa dako ni eni ba pe imiti en dong iwaci ee in dong inen eno ojuk kwer cito i ot amarne ki ngo ki cito i ot amarne pien dong ka io i ot amar ka ma wor tye iye madit ka dong ibalo ma dong icito kede nongo dong komi dong ngwe En aye kibiwaci ka dong komi ngwe, en aye dong kiwaci ni aa in kiwacci kwer, kijuki kwer, in dong kong dong idony wa i ot amaro ki ngo ki cet ma nongo rac ka i Acholi tutwal. Ki dong ni odero Rwot a i ot eni bene nongo kitye ka waco mere ni gin maber myero ocakke ki bot in nyo jami maber in pe itero jami maber woko ma nongo kun boti pe nyo kadi pwony i Acholi. Ka icako pwony nongo jami ma in itimo i gangi nyo i dog kakawu nyo nining ma peya ikato kwede woko kadi wa muno waco ni charity begins at home jami weng myero ocakke ki i komi ki i dog gangwu i dog kakawu ka kato kwede woko. En aye kite ma Acholi pwonyo kwede pwony enoni. Ki dong me angwenne ene ni odero yon ki lapyette. Man eni bedo mere ni jami moni ma megi nongo dong ingiyo kwede in kadi ka oderoni ka mo otuc in ingeyo ni oderona ni eni kadi ka aloo otuc kaka eni nyo kakany eni oyec nyo jamine konane in ingeyo kit tic kwede pien jami ma in itiyo kwede nino ducu nyo kelo lutinoni in ingeyo ngac obedo kuman ngac obedo kuman ingeyo wiye ngo ma ngate moni romo timone en aye kit ma Acholi pwonyo kwede pwony apwoyo an bene pwony atino ogik kany kit ma giwaco kwede ni Acholi pe lwongo nying dano ento gipwonyo ki lok. Carolok. Apwoyo. Apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal. Ingeyo, gin ma tin kit awaco kwede kom ma wabino lede watye ka nyono ne oko pa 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 pe goyo mege awobe eno, ingeyo goyo mege awobe pe galo iye pien ka igine ci ka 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 awobe onongo iye ci komi komi kworo. Anyway, anyway, wapwoyo matek Lady Grace, uh, gin mego madit eno, uh, gin okelo ma megio. In ma pud ca gwok ijoni wan lacen, uh, ma pe iwinyo mega ngat acel nyo iwinyo kore, nen ni i kom show iromo dok cen iwinyo gin nicako ki acaki pa naka wa agiko nyo cito i YouTube channel ma megwa inongo gani weng tye ma orye kunu kore ki kore labongo balo kare wamedo ni wun anyim miyo gin wacito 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 ki ngwec bene waketo warubo ki ngwec omera Caesar aneno tye me yubbe o oke i komi omera bin kong bin ka iwaci wa pwony wa lwak tin ejoli matek. Wapwoyo Jimmy, wan dong tin kiyo wa dong pe wa. Ibinongo wa bene. Ibinongo wa. Ibinongo wa bene myero wanong dark glasses wa. Eh, Jimmy. Eh, nyira culo gi mega culo tude ka en. Eh, yeah. Wan UPC. Eh, Ayub. Eh, mega tye mere ma yot kany ni odo ma odo odo mabor pe goyo twol. Eni ating litino acu pol litino aculo ducu myero onge ni odo mabor pe goyo twol ni ka itye ka mabor pe iromo laro ngat mo. Eh, kadi ki gang kuca ni Ka litino tye wa i dye lum ka mukene-ni, ladit mo ma mito mac taa ma nongo pe ni pe romo oro ngat ma tye wa woko kuca. En mono ma tye gange en aye konyo kore. Dok ka gin mo tye mo ngat moni mito konyo oyotoyot pe romo ngat ma woko kuca-ni pe romo laro ngat eno-ni. So jirani ni ma wun wubedo kedgi kacel-li en aye myero wumok wat kedgi. Ngat en ma wun wubedo wun kwede ka itye i tim nyo itye gang, ngat en ma gange tye cok boti ni en aye myero wumak lurem, wumak wat maber wun kedgi. Pien ka wadini dong tye wa ka mukene mabor, by the time ma gin gibino ni nongo ngat mo ma laro in tutwal pe. En laremi dong en jirani ni mono ma wun wubedo kedgi ni. En owaco odoo mabor pe goyo twol. Kadi ka iwaco igen wat mono ma tye mabor ka moni ni en onongo myero imak wat ki jirani ma nongo tye i ngeti cokcok-ki wek ka gin mo tye giromo lari woko oyotoyoto. E, me aryone tye kany ni ogwal acel obalo wang pii. Eni bene e, carolok acwali ma, ma yot mada ni in macalo latin acwali ka itye woko kuca myero inge ni ibed ma nongo itye a representing kaka. Kiti enoni ka iwacci ogwal acel obalo wi kiti moni ni ka kiti ber ci nongo konyo kaka ento ka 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 in icako timo jami mogo atata ma in ibalo gin mo dong giwacci aa coli ducu dong bedo kumeno ci iwacci ogwal acel obalo wang pii ogwal acel keken romo rubo wang pii moni eno ma nongo tye ni oko. So in bene iwaco ogwal acel obalo wang pii ni ni in mono acel eni nongo itye a representing family ni, itye a representing nying babani, nying mamani, jami ducu. So jami ducu ma in itimo myero inge niya in ogwal acel eni romo balo wang pii me ma me mato pii bot family ni, kaka ki jami mukene ducu. Bal pa dano acel kelo peko i kom dano ducu. Wun wungeyo kit ma lok me ka cinge okato i kom ngat mo, kite ma pwod peya gibedo piny me culo kworgi eni, ka pe ingweco nyo pe kijuko dano, nongo itingo lok bot kakani matek ateka o. Pien jo ca-ni gibino i komi o ma nongo ibalo lok o, ibalo jami o ducu bot kaka. En en lokke eno, caro lokke eno. Ogwal acel obalo wang pii ni gwokke twatwal ngo ma in itimo pien romo timo affecting danoni. Eh, me adekke kicoyo kany ni okono wang i kom pige. Wun wutyeko neno okono mo wang kun nongo pii pud tye iye, nongo pii pud tye i tere kwe, but nongo okono wango kwici kwici kwici. Gin eni jo mogo gubedo ka gingeyo ni okono romo wang ada kun nongo pii pud tye. So giwacci in inongo can kun nongo jami tye ma romo konyo in. Kom jami tye ma romo konyo in ento pe iromo tic iye. Eh, man lapore i kom jami ma tye time gang i kare can ma nongo wan watye ni. Kwede tye, kodi gwanda tye, kodi boo tye, but pud dok wamako wot wacito i cuk ba, wakuro ma ngat moni can opuro ni en aye wacito awilone ka wilone ca. Kec neko in kany kun nongo kodi boo tye, kodi gwanda tye ma myero nongo ipiti, ci kec mito neki kenyo pien nongo pud itye i kuro en ma dano opuro ca-ni. Inongo mere can i kom gin mo ma nongo in iromo tic iye keni keni. Bedo wa ada ni okono wange i kom pige. Kom jami ducu tye kenyo ento itye ibedo kec nyo itye inongo can. Kot tye icwe ma nongo dano tye i pur in itye mere abedo abeda. So wang mere ada kec bene neko i kom jami ma kome tye kit enoni. Ento acwele waco ni okono wange i kom pige ni. Me agikine bota tye ni okwateng oloko nge i kom polo. Okwateng oloko nge i kom polo bene ododone moni tye ento cane dong pe pe gine pe pe Gin tye me iromo tongone, iromo olo te obokone gire pe gin ka nongo inen tye ma iyubo. Dano dano ma yam wun wubedo kwede maber dong oloko ngeo i komi Eni apwoyo gi nga nga gini story ne tye madwong ata ni. Ok atimo oloko nge i kom polo dong niya. In dong ngato moni mutimo in maber yam, ngato moni mo obedo kede maber dong. Pien in dong itye lakite moni kenyo mo nyo itye i position nyo nyo itimo gin moni ma gine ni iloko ngeyo dong bedo calo icayo dong ngat moni mo yam onongo okonyo in ni en aye ni o kwateng dong oloko ngeye i kom polo pien jami mogo nongo tye ma yam nongo pud in imito imito gino moni but itye gine onongo ibedo cokcok ki ngat moni teke dong in inongo gin moni nongo iloko ngeye bot ngatte ci eni cwiny waco mere ni okwatingo oloko ngeye i kom polo. Kit ma aning Lady Grace owaco ni, Wukwot teng mo ko ma oloko nge i kom polo ko, giloko dano, in myero inge dano ni in ikonyo ngat moni maber nyo ngat moni okonyo in maber, diki ma dong ilokke i kome, eno-ni pe kit maber i Acholi. Dong giporo mere i kom okwot teng ento giwaco i kom dano kikome ni ikonyo ngat moni maber, kite dong diki ma ilokke kwede i komi, in kikomi ni iromo ngengo. Eni aye ngat ma yam an abedo ka konyone ni nyo ngat ma yam kwaro obedo ka konyone ki nga gini ka dong time wiye dong wilo ba wiye wilo matwal bedo bedo calo pe ikonyo gine ni gini eno time bot dano mapol dano ma oculo school fees pa litinogi dano ma gikonyogi ducu kombeddi ka in inen kite nongo time kwede i kom family pa ngat enoni. Dok litino acoli an awaco mere atir awaci lok eni ma nyo okwatte oloko nge i kom polo ni pe ikete pe iket lok eni in dong kombeddi itye ki gini inongo gino moni pa ngat moni ni ma nongo myero in iyubi wek okony family moni enoni nyo myero okony nyo kaka nyo okony wa in bene ducu Kadi imiyo nucu kadi pe imiyo nucu, me loko ngeyo i kom jo moni ma okonyo in ni dong in itye maber-ni, dano onongo iye peko ba? Peko me gin mo mapat ko, peko me wic kikome eni ma ma pe kimito porone apora, timme mapol ma an atye ka dongo pwod eni. Loko ngeyo i kom gin moni ma ngat moni otimo maber boti, inongo dong kombeddi but pe iromo bene wa pokone kadi nucune mo bot wadine. Enoni bal madit an apwoyo Jimmy. Ber tutwal, ber tutwal omera Cesar pi pwony ma mit adada ma ikelo botwa eno. Ingeyo kit ma iwaco kwede pwony mukene calo me cako kwede me acel ni odoo mabor pe goyo twol. En aye pwony ma pire tek tutwal ma ka in ngat mo keken ma in ingeyo translating lok eni tye in various aspect cito konyo in. Nyo konyo ngat mo ma tye i nget en. Pe ikur ngat mo ma tye wa cen cen. Meno ma ingete en en lakwany lum i wangi. So, wacito anyim, wacito anyim. Wek akel rwod gilac acel mukene en ma tyen anyira pe twere ka en ne ka ineno anena mot. Dano ocele ma pe tem. Mera Joyce, bin kong, bin kong, bin. Bin, Ah, Jimmy, apwoyo do omera Jimmy, wutye winya wai. Watye winye. Watye winye nyira tara pa luo. Apwoyo wun panel toko ducu weng apwoyo Jimmy tutwal me kare ducu every week me neno ni watiyo online maber wapwoyi tutwal. Apwoyo dano ducu weng. Apwoyo jo ma gitye ka nenowa woko lukaka luo. Tin watye i en i dog man me caro lok actually ma jami ma wan waloko i caro lok konyowa i yo mapol mada. Ci dong an atye ki mega moni manok kany ma amito bene iwu wiye mo manok. Eh, walego jo ma nongo gingeyo kit ma lanen mama owaco ni, mukene ma wungeyo ma lubbe ki en ki nyukta o ni ma wun wungeyo i kom lok ma lok, wumed wiye mukene wek wapwony lutinowa kacel. Mega me acel en aye tye ni, olam mamit pe cek wang aryo. Dong gonye ki leb aculi ni, Gin maber pe bino kiryo, pe bino tyen aryo. Eni pwonyowa i pol kare jami ma wan watimo i kwowa. Ka in inongo gin moni, myero in iti yoko iye. Pe dok itam ni ibikuro lacen ka dok ibinong kare me timone. Leb munu waco ni opportunity never knock twice. Ka ononge, timo. Pe igale ni, 'Aa, abikuro diki, abikuro diki maca, nyo pwod akuro anga-gi mumito otim bota. Ka dong ineno gin moni ongole i nyimi, tim oko, wek in inge ni jami eni ka dong in itimo, ee, time kit onongo in imito kwede, wek dok odii ma pe ikok ange ni, 'Aa, ka onongo ange con, kono onongo atimo. Ineno? Ci meno gin ma acwali waco ni olam mamit pe cek wang aryo. Ee, me aryone, Tye kuman ni, oluma del nge aye kutu. Dok abikwano eni botwu akwana pien lokke is a very rare lok i Acholi. Munyuto nongo tyen lokke pire tek. Ngat ma kome tek konye kene ki i peko. Leb munu bene waco ni, The strong man and the waterfall channel their own path. God is always on the side of big battalions. So, gin ma eh, lok eni waco, ngat ma konye kene, pol kare inongo ngat ma nongo oyubbe pi jami mapol. Wan pe waketo kombeddi kono iyubbe i cente keken, wacwalo yubbe i jami mapol mada. Inongo i kare me pur dano pur pur nino ca waloko lok kom cam cabit mukato ca-ni. Dano puro pur, dano gwoko cam. Igwoko cam kun ingeyo ni kodi nongo mitte ka kare me pur obino. Meno diro ma Acholi tye kwede ma Rubanga omiyo bot Acholi. Jami mukene tye i kom lee calo dyang. Iwinyo ni ngat moni tye ki dyang 400. An tyen aloko ki lamego mo Obedo ka tito wai dyena dong oo miya angwen awe that is very good Lubanga mito blessing in wek jami ni onya maber eh ci kare me nyom in inongo ni pe icito ka wilo dyang awila dyang nongo tye i dwol icito ikwanyo dyang ki i dwol inyomo ki keny bot wodi Muno tyen lokke ni in ikonye keni pien i planning oluma pe tyen lokke ni kori aye tek keken ca weng me lweny. Iromo bedo oluma in your own way ma nongo igwoko jami ma konyo in i kare ma nongo pire pire mitte. Eh, meno en tyen lok ma an agonyo ma lube ki lok eno eno. Me adekke, Waco ni onguti oywaye ki lebe. Eni ba ca mukene myero wagwoku wunu gin ma wan watimo pe dok waketo kat wiwa pien ca mukene lwongo peko i komi ineno tere gonya kanyi ngat ma kelo lok i kome kene kene ki lebe in ka ibedo ka lok ca weng ni in aye in aye kare mukene gin ma in iloko ni pe ingeyo ni kelo peko i komi Man eni pwonyowa bene ni ka in itye i kin dano, kadi gin moni maber mada ma in itye, pe ibed ka lyeke, pien ka ibedo ka lyeke, lukwor romo yekio. Man an kono atye ki generator, atye kono ki ngo, Ee, kono atye ki ngo? Iwaco i kin dano ata, nongo mung ii dong peke. Ikelo peko i komi keni keni. Kit iwinyo giwaco kenyo ni onguti gire nongo oywayo ki lebe. Ineno? Ki dong ee, me angwenne, owaco ni opii dek adwora. Opii dek adwora ki leb Acholi nongo gonye kiti eni. Ngat ma kwero kony ducu ma gimiyo bote. In ka gimini kony, pe ikwer, pien pe ingeyo ni kodi ci diyo. Inongo in gimini kadi itye kwede, kong igam. Pien kare mukene nongo itamo ni jami eni tye, nongo peke. Pol kare an abol labol eni calo i koma, mogo ka acito ka wil, lutini waci mami in imaro wil tutwal ca weng, in imaro wil tutwal. An awaco lutini cam ka tye i ot ber, pien ka otum woko kicikici ma pe me kato woko i dyewor gwok nongo kec neko ngat mo, pe oneko ibikato woko ki dyewor-ni, pe dong ibikato woko ki dyewor-ni. Wek nongo obed tye i ot, cam bedo i ot wek okony lutino i ca mukene. Ci inongo ni ka eni ca mukene dano opii eni me waco kit ma nen dong wa referring bot Lady Grace kit owaco kene ni inge actually pe lwongo dano ni ni opii pe opii aye gitye ka lokone. In ngato moni ma in pe imito meri ni gimi iri nyo gidwori nyo giwor in ni nyo gimini gin mo ma gineno ni gwok romo bedo ber boti ento in ki dit wii ni itamo ni aa gin eni an pe amito konya ki ngo an atye kwede pe ikwer jami kadi bed nini kadi bed nini ka gimini gin mo pe ibwon pien ngat moni ma omini ni omini ki laa ngat moni ma omini ni otamo piri ni i kare mo gwok in ibimito gin eni nyo kadi pe in dano ma tye i paco-ni giromo mito jami eni. Ci ma mega ogik kakany, koni ka wiye mukene tye abimede kwede. Apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal ominwa eno. Ingeyo kit awaco kene ni pwony ma tye ma a ki botwa ka eni kong wakwedo tere pien ingeyo ber ka ce wayubo ngo ma nongo wangeyo ni ka wakelo bot lwak pwonyo lwak ki pwonyo wan bene nyo wakelo gin mo watamo ni ka lwak omiyo tamgi iye wan bene wapwonyo ki iye pien wan eni ma watye kany pe wangeyo gani weng but watute ki teko wa ducu ni ol to waniang te gin mo ma pud peya wakelo woko so en gin weko tero pa lutino medo cito anyim anyim pien jo ma tiyo iye tye ol to jo ma tye ki miti me tekwaro pa luo eno. Labongo balo kare, aneno omera Bernard otuco oko ma ger ki tung paco kwica en tye oko wa paco kikome wa Gulu City. Omera, pe ange ka ci weko itye winya ki tung boti kenyo. Ka itye ka winya onongo nongo oo tung boti, pe ange ka ci gwoko ni inongo kare me neno ma onongo wacoyo ka wii ni pien angwen ma onongo wacoyo ni nongo in ibino iket ki wan bene. Pe ange ka itye winya omera Bernard. Bernard, dwone pe tye ka kati, nen calo connection pe angeyo ka tye ka yenge manok ki tung boti but wek pe dok nongo gin wakalo mega Bernard ci waneno kit ma waromo dugo iye wek nongo pe nongo ogene. Pe ocot kin boko lok, inge boko lok ka kon kin ocot weko bedo calo cam ka icako cam ci dok ilwongo. Eh, oko. Tye dong, tye dong, tye ka winyo dong. Okay. Now, An Bernard, apwoyo wamito tutwal. wayubo gin angwen. Wun nining? Eh, watye maber. Okay. Apwoyo. Mm. Aa, ber tutwal. Pwony pa Joyce no dong odoko mit tutwal na atamo ni dong otyeko wa Kakamega nio ci dong keken dong katale ni pe iweyo. Mm. Yeah. Ah, mega eh, atye kede angwen en kit ma moderator owaco ni. Moderator komane ke ni ngo i leb Acholi wek an acak kobo lokwa ni eni weng. Lador yub. Lador yub. Lador. Ber. Lador, lador yub. Lador yub do nyo lador. Eyo, lador yub. Eyo. Um, an mega. Amito acako kong me acel. Kiwaco ni opoko keno loyo Rwot. Um, Tye, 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 tye ka tye ka winyo. Nongo tye ka ngiyo kona mene ma idony ki iye maber ci gwoki. Omera Bernard, dwoni dok ocito ci rwenyo eno dong. Engo paco Neno kuca. tutwal ni obed tye. Eh, dwoni dong ocito ci ngole oko pe wawinyo ngo Okay. iwaco ni weng. Eh, ka gin kong icak dok ni acel nongo Yeah. ikwano mere dong gin opoko keno uh, Okay. oloyo rwot. Yeah. Cak ki kenyo. Uh, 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 opeko ogeno opoko uh, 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 kakare ni dong ber ma olo ingeyo network ke pe yot tutwal meme ki kot moni mungir mana ki poto lalo ki kakany ci dong oweko uh, no pe aromo tic ki internet matek man dong me cim ci mono Tye en ka ka ma winyo bal gire pud dong. tye iye angeyo olo dong Mm. uh, ka eni dong pe, pe rac ko eyo Tye ber maber, tye maber. uh, Watye watye winyo. ki carolok ma kiwaco ni uh, opa eh, opa rwot Lab, amito na acako mere tirone ki labol nam uh, cucuro ene ni uh, kede dong lamera Christian ko okwano bene we Mm. tye bene ki tic ko gane Mm. ducu tye eh, eh, tye ki kono en kukogi tye i ot kono en ko i calculator kono en kono nga gini egoni tye ato liweng gino mo ma en dong ca okene gwoko nyo neno ni diye twal dong peke pien jami egoni ka icako ni imito juice no tye ka imito ni irego di aa no koni gwoko nyo cuma tye ento gwoko nyo koni mego a Network man mito mito ajwara wek onongo ka wiye oti yelo tye ayelo omera ma pe tem. Aneno storm moni otimme gulu, rain storm. Mm. Mm. En onongo weko tye Meno ka tye ka yengo affecting network. Mm. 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 pien tye ka tic ki cim bene Mm. uh, Mm. mo network matek pe nongo Mm. tutwal iye. Um, but aneno ni wek kina gin ka ce pe ineno oyube tutwal bote waromo dwogo kun me neno me konyo kore me uh, Yeah, tyelo kore me tito omege ni but yeah. uh, wek dong pe dok ogene wek wakel laminwa Christine. Christine, uh, in dong ko ibin ki ma megi ni mono kong wawiny kite in iyubo kwede pien pol kare in ingeyo kit me yungo lokke weko gine bin ko ititiwa car lok ma tye tung bot in lamera laminwa Christine. Ojoli matek. Eh. Hello, hello. Uti winya maber wai. Eh, Internet be Watye internet winyo be be dok maber tin bene. Mm. afoyo. Internet be tin to dong be gulu kiken meme kiken koba. An Yeah. ki kany be internet ki kany atye ka tic ki jo me um kilwongo gi ni ngo Sky. Bene atye ka Eh. neka dong neka ci omeme kiken po. Eh, Mm. dano weng but amor wuno weng amor wuno weng. Eh, bene na atye ka looking forward ka winyo story pa omera otema eh, ngo mulwongo pien angeyo ni obuloko lok kom obaro ki onyo lok kom muranga pa lagony inge jami ma kuma na atye atye kwo neno dong ayubbe ka winye dok bene abiwinyo pien angeyo ni budugo butyeko oko weng. Mm. Kaya me acelle ka amito cwalo pwoc bot Caesar um, gin ma tin Caesar opwonyowa lok kom odo mabor mm, pe goyo twol. Nok pe dok aneno i wang matut kiti enoni, wang malac kiti enoni. Ange me ni ki jwi ka watye ka boko lok ki luremwa ca waco ni ah odo mabor pe goyo twol calo kube wan wabedo woko kany. Jo mukene nongo gitye ki um, luremgi moni nongo tye calo bedo wa gang kuca. Ci dong ka itye ngalo ne wa an bene alwa wa eh in dok wa in pud igwaro in aye igwaro but man odo mabor pe goyo twol. Ki bene en i kare ma Covid obedo tye ni ci kitweyo yoko. Anongo bene lurema mogo awaci in lacen iwaci igware, iwaci iyito dege ca mo keken. Eh, man Covid kitu. De ineno wai, odo mabor pe goyo twol. Ento nongo pe dok aneno matut kit atin Ciza dok owaco kwede ni larem ngat ma bedo cok kidi, ngat ma tye cok kidi En aye ngat ma nen calo myero igwokke kwede, iwor, dok bene imar, pien ngatti enoni en aye ngat ma kwongo o boti ka lok mo tye. Ka ka imito kony, ngatti enoni aye macok kidi. Wek moni ma ka mabor-ni ci yub me i ngeti enoni. Meno dok kit atin dok aniang kwede ki bot Ciza bene apwoyo. An pe angeyo dano mukene nongo guniang mapat pat. Enoni en aye kit an aniang kwede. Ento wek dong aciti, atir atir-ne, gin ma oweko atingo awacci an bene ka kang bene abino anyut nianga moni manok ka eni. Ee, atye bene ki car lokka mo kany gin adek angwen moni ka eni tye. Me acel-le kiwaco ni oree keto latin i ic. So lok eni ka awinyo bene nyer bene keken anyero anyera because nyer mit tite kene lok oree myero kiwac ni pe oree keken lok oree lok tuku tuku lok mo itamo ni wacito wabed kong watye ka tuko atuka keto latin latin dong ka calo latin latin dong me pi kwoni matwala latin dong latini mwaka kono pyeradek pyeraboro so pe keto ni latin keto en gin moni ma obitimme obirii i kwoni nyo loko maber nyo balo maber meno en aye ni oree keto latin i ic ki kany kiwaco ni timo jami tuko tuko itamo ni itye ka tuko atuka ento keto latin i ic. Mego um, mamawa ka eni um, mego Rose ceng ca dong ominiwa te lokke oko owaco ni um, dako lamego mo ocito ka limo lamine eh, gang, i gang pa lamine ento obedo gubedo ka tuko obedo gin cwar gin ywero min min cware gucako tuko min cwar lamine Gucako gibedo ka tuko, gibedo ka tuko, gigude ki ngo, pien gin weng be nongo jang ma peya gunyome, gicito ka tuko, gitimo jami weng kakacelo, ore ore, ento ma peya otero kare marac, ic nongo dong tye iye. Ci kiwaco wun nongo wutye ka timo ngo? Aa wan nongo watye ka tuko, tuko wan nongo pe wamite mite kikome, mit me tuko. So en kiwaco ni timo jami tuko tuko keto latin i ic. Nanga kikube pe ni keto latin aye Jami moni ma in itye ka timone tuko tuko kadi in i makanika ka itye ka yubo motoka pe iyub tuko tuko pien ni pe ibiyub maber obubale cito kelo lok ka obale driver bino dwoyo dano weng ma i motoka eni giromo to nongo pien itimo tuko tuko ka ibiyubo ot yubbe maber pe iyub tuko tuko ot eni poto i wi dano. Kadi ibitimo gin mo keken, timmo maber ki cwinyi weng. Pe itim tuko tuko, meno loko ree. Ka itye ka tuko tuko, meno loko ree, bikeli lok, bikeli lok ceng ma lacen. Meno enoni oree keto latin i ic. Ka wek dok acit me aryone ni oteka raa aye goyo. Oteka raa, raa eni raa, raa pe raa. Raa, raa ma tye i lumi. Ah, raa Raa neko. Eh? Raa ye neko. Neko. Yeah, yeah. Ah, oteka, oteka raa aye neko. Raa. En te lok ni ka pi mukene ma pe gingeyo raa, raa ki tung ka ma an angeyo lum ka ma ore tutwalle timo i nge oro. Kot ceng ka owang, mac to mac ka owang, ci lum pien macce nongo kato mere ni rau, tere mo peke, ci wango pot cito kwede. Na lum dong dong nongo ocung kenyo, en lum mudong enoni en aye dong kilwongo ni raa. Raa ni enoni rac tutwal ni ka icito ka iye ka ocubi ka odonyo i komi guto iye pe kato woko ci lokke ca mukene romo lokke doko bur madit doko adola and bene ka dong odoko adola romo kwanyo kwonio ci nongo in i dano ma idit ento gin mo matitidi macalo raa-ni en oneki ento enoni aye pe lapor meno atito ngo ma raa wanga kigolo wang wanga kilwoko wang bur-ni maleng kibiyo kikwanyo raa-ni ki iye bur enoni pe cang meno gin ma raa timo ento ka ni ami lapor mo kede nongo myero ami lapor mo ma nongo tye macok ento nen calo dok dok tye too much too close ento dong abiwaco mo ma yam otimo wa con ene ni ladit mo rwot ma kany king mo ma kany yang yang acon rwot ma kany rwot nongo tye ki luticce weng tye wa ki ker lumonye wan walwongo ni ker jo ma tiyo pire jo ma lwenyo pire jo ma tedo tedo gange jo ma timo gin rwot tye ki jami ni enoni weng pe tye gin mo ma rwot dok mito ki ka mo ka lweny tye rwot cwalo en joni eni gicito girwatte ki rwodi mukene ni gilwenyo tung kunu nongo gin rwot dano madit rwot dano matek pien en tye ki lumonye weng tye ki ker-ne ento Rwot ma kany i yang acon-ni obinongo two mo matitidi obedo calo two anyo, obedo obuto piny i wi kabuto pi nino abic two-ni pe ocang nino abicel nino me abirone oto oko. Ci ka inen ka anyo ma mwani nyo two mo matitidi kumeno-ni bino neko rwot, rwot ma tye ki dano madwong dano weng gupong i dyere kuca. Ci en aye kenyo Acholi waci ka gin mo matitidi obino obalo jami-ni En in in idit en aye ka ma goyo ni oteka raa en aye goyo pien ni ngati eni tek eh, ngati eni tek nyo ka in itamo ni in itek icito ka yelo jo moni pien joni ca ni ginok itamo ni iromo bwoyogi i o kunu gin mo matitidi aye owani ki kunu ki ka ma icito lweny ito kunu En aye kenyo ki waci raa dong ogoyi o eno, raa dong oneki o eno. Eh, ci ki Acholi ka tye lok waci ah ngo mutime ah raa raa aye oneko teka. Eh, so wek an to just to move on dok abicito mukene ma kiwaco ma kilwongo ni ngo um, otigo manok otyeko kwan. Eni mere wan weng wangeyo gi Wangeyo dano weng giwaco ah otigo manok otyeko kwan, otigo manok otyeko kwan. I adada ni wan an kit aneno kwede ni wan pe wangeyo maber te lokke ni otigo manok otyeko kwan. Otigo manok otyeko kwan te lokke ni gin matitidi cobo maditte. Gin mo matitidi cobo madit, pe ni tyeko kwon aye dok madit kadi imyeno tedo dek otiko manok iketo kenyo imyen kwon madit kibedo ka cwinyone cwinyone pe kumeno gin matitidi en aye poko maditte ki bota ka awaco amiyi lapor lapor na romo bedo calo kobedo ineno gulu gulu odongo oko dong olokke o dong tye city kobedo dano mapol weng ngeyo ka icito ka icito ni iwil iwil ngom i town gulu kobedi Ibiwilo ngom mo matitidi, plot mo matitidi, ci iwinyo kiwaci ni the plot matitidi cing alip million 30. Ci iwaci ah, gin man dong wele to tek ba. Ci dong iwaci okay, an dong wek kare ringo dong kubedi, this time ba nyiya Caesar Public, abiringo acito acito wa lukung ka wilo ngo, ka wilo ngom wa lukung. Ah, Joyce waci no no no, an abicito acito kubedi wa pa dibe. Gwel ngom kuca yot pingo abal cen i gudo ka i? Ah, Christian waco ni, Eh, ah, abicito me koc goma ka en. Ento ngati mo ni tye ma omego Rose obiwaco en ibiwilo i dye town kenyo pien omego dong yamo okuro wiye loyo jo mukene weng. Eh, jo mukene weng pe tye ka niang. Ci en wilo ngome moni matidi eno alip, eh, plot acel million 30. An awilo mega plot acel, ci awilo Acres 30, million 30, wa koc goma lamin ato. Joyce owilo acres million, acres 30 pi million, million acel acel, public bene owilo kumeno. Wamiyo mwaka romo bedo mwaka abic ba, wadug cen, warwatte doki. Ci wawaco aa, ngomi dong myero wacat wunu, wacat wunu. Wabinongo mego ocako ngome, nongo welle omedde cocok tyen ki bic. En dong tye ka cate alip miya milion 150. Ento mega ma wilo koc goma ni alip obimedde nongo ki milion 35 keken. Ineno? So gin matidi ma kiwaco ni otigo manok otyeko kwone pe ni pien ni tidi ento ki leb munu waco ni value not quantity, value not quantity. Ka pe angeyo ka lapor na ni ni miyo lapor maber ni gin mo matidi ento nongo pire tek, pire tek tye wele tye lamal in migi ni dit ento wele nok en aye eno so en aye eno so en kiwaco ni otigo manok otyeko kwon ci nen calo awaco kong dong awek pe odong agik kong ka kenyo gwok dok wamedde lacen pwoc keken boti apwoyo. Odong acel do. Ber. Odong acel? Eh. Ah, oyo. Oyo. Oh, oyo ki gurubo ki poro. Yeah. Ah, oyo ma woro me oyo ki rubo ki poro wiya owil atamo ni dada atyeko mega. Um, tima kica en aye gine oyo gurubo ki poro te lokke ni dano weng me weng ka tye i dye kal acel ka lok mo obino ma myero dano otim gubed piny gulok lokke enoni. Dano myero wigi opo ni ladit mene ma myero kilwong, ladit mene ma myero owac ci dano gubed piny, ka nga dong lubo kore, ka nga dong lubo kore, lok ki lok kuman ka lok ki lok kuman, ka nga ma ka itye ki clan wu, clan wu, jo gangwu ka ma ia ki iye, myero icit inen ladit enoni, en ladit enoni cako lok enoni ma ka lok mo tye kiwaco ni ladit nyo en oorwa ka ce keny myero dano weng me i dye kal gubed ladit ma loyo jo gangi enoni en aye coyo waraga cwalo ka moni bot jo moni ka ma dako a iye ni wamito bino ka cwalo keny pe in latin me gang pien ni nyo eni omeru nyo eni lameru dano mo keken ki i dye kal cwalo waraga eni waraga eni pe kibiworo Ka ka wek kiwor waraga eni myero ladit ma loyo jo gangwu, kakawu, tutwalle kakawu ma nongo ocung piwu. Pien latin ma kinywalo anywala i dyekal nongo latin eni pa dano weng pe latin pa minne nyo pa wonne keken. Meno kit ma ya Acholi timo kwede jami. Now en oweko ka gitye ka timo gin mo myero bene Acholi obino en kiwaco ni oyo kirubo kiporo te rokke ni Anga ma ladit ma myero ocung ka eni, nga ma myero olok gin eni, nga ma myero otit gin eni. Eh, ci dong awaco ka agik pa kinya, atamo ni olo apwoya. Ber tutwal, ber tutwal. Ingeyo, kite iwinyo, kite ane awaco kwede, wek Christian ka obino wek to okel, una omiyo, omiyo wa advice kit me wilo ngom oko weng eno, wun jo muneno ni omito nongo ngom i te town kulu, nyo i developing area moni keken ineno iwilo oko. Kricito omini tam maber eno. Wapwoyo matek, wapwoyo matek lameno Christine. Now, ominwa Bernard tye ma odugo ka eno maber adada gen ni tye ka winyo ka obedo dong. Bernard, onongo dong watamo ni kit onong network tye ayeli ni wakelo lameno Christine wek kong nong obino gene. Ci ma megi ni pud ngato pe ogudo. Atabo ma megi pud tye woko pul. Nene ibino ka gin ka ciro ne in ikomi. So, adwoko tal bot in omera Bernard ka ce itye ka winye kobedo ci imedde ki kwene ka onongo icako ki iye ni. Apwoyo kong. Apwoyo dok odoko. Gwok dong awinye kobedo maber. Itye ka winyo. Awinye gire. Hello. Hello. Yeah, Okay, atye ka winyo maber dong. Yeah. Ah, itye maber omeme omeme dong ocako tic ki wek. Eyo, eyo, okay. Yeah. Omeme ni bad tye bad bye mo ka en en. Eh, aye. Dong ka wadok i megwa ni, naneno an ate waco ni, ah, Christian, pien man amiyo cal bolwa, pien ni gwok dong okwano, ah, tye bene ki tic cene bene tye, bange bene icito oli nongo nongo, ah, figures mogo madodongo tye i ngo, i account ne. Tiyo ki jami weng i ot. Ci dong eh, gwoko nyo nino mo dong mego a ki yung en pa wel ka ca yung nyo lalia cok kakany obino i lim. Eh, dong cito do ada en ga weng tye mego mito juice I mean en ka dong Christian oneno ni gwoko nyo mego mito juice romo kwanyo en blender gi koni ngo gili eni ni weng. Oh dear. Network tin dong tye yelo jami gine. Bernard tutwal do jone. Ya, gin atin pe ber otwal ento ya laki network eni tin aneno ngweco ko. Onongo ka twere ngaro romo ngaro romo miyo ngaro romo konyo kor mino Bernard me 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 gonyo te car lok eno ma en tye ka gen ni car lok man Bernard ocako kwede ni opoko neno oloyo rwot opoko keno opoko keno oloyo rwot anga romo konyo Opoko keno loyo Rwot ni peko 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 pa dano ducu peko mako ngat mo keken kadi lony en tye ka kelone me nyuto ne ni Christine romo kwano matek ci nongo tye ki jami weng muromo ento gin moni acel obidiyo en obiloye ineno calo tye laco mo onongo ni lalony adada lalonyo ma tye ki ot-to ki jami weng tye ci bongone moni acel tye ma en maro mito cito kwede i kacokke madit bongo ma pire tek ci libira peke i gange ka dong ooro latin bot neba ni cit ipeny joni ka libira tye wek gumi kel akwo ki bongona ni ci latin ocito bene ogamo libira okelo en aye kit ma kiwaco ni kadi ilony nining peko obedo gin pa dano gin mo tye ma loyi ci ibedo ki dano maber kadi ka in ilony ber weko iromo penyo gin mo lewic pe maki pien ka in ilony ce kiti rac dano be pe obimiyi gin ma in imito ni pien kiti rac ilony mere ento in libira loyi icito bot lacan ineno ci peko obedo gin pa dano ducu Meno kit anane bene atye ka waco ni mito kelone bot Christine ci en pud omo mabor wek ekel ka maleng. Meno ko de itimo maber ikonyo mene ikonyo ko meno Bernard. Now Bernard wadugu bot in in ikale cet me aryo mego dong okonyo dong otyeko wi moni ma ne icako ni angeyo gin ne iyubo iye but pe balo mego dong mego dong ogeno okonyo ko wa ka kenyo ka gin kale cito i namba me aparaboro. Okay. Pe rac. Ka opoko perone i wade, kit ma onongo lacoc eni-ni ogonyo kwede, gonye ni peko ma ngat moni tye kwede Ngat mukene pe twero. Pe twero bedo kwede. Amito pe twero bedo kwede yes. An an amito ni awac kaman. Kombeddi eni ni an atye Dropping. Ngato kony. Eh, Little Grace, kubi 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 ki ka weno giko. Okay, en kita eh, ni ni opoko pe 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 rwake i wedi. Yeah. I lawote nyo. Eh. Yeah. En en kita neno ocako ni ngate moni nongo tye ki peko peko tye i kome. Eh, atam nongo kiwaco ni pe romo dodo peko i wi peko. Eh. Pien ka dong in itye ki peko, ngati mo dok in nongo pe iwec ngat mo dok okel peko ma mege odod i wi megi. Eh. En eh, ngat mo pe dok odod pekone dok i wi megi. In dong itye ki megi. In dong itye ki megi. Ineno pole nongo ca okeno ah, lameru nyo omeru nyo jo to pole i, i family nyo laremi nongo in itye ki peko ma megi. En dok tingo peko ki woko kwija mito ikel imedi idod i wi megi. En oweko kiwaco ni peko pe dodo i wi welo. In ityek peko ni opoko pe rwatte i wi in doki in dong ityek megi ni. Ngat man otyek megi ee. In ikel ka in icito iroko peko in ityek megi ki kunu mega nongo tye kany. En aye kite nongo kiwaco kwede. Angeyo Bernard nongo tye ki story maber me ameda but an dong agonyo mega kong kuman. Apwoyo. Ber ber. Inge en wakonye akonya i kinwa koma eni pien ka en network tye ka gene. Now Bernard wapwoyo dugo. Angeyo ni gene gwe dwoki kany iture dugo iyele kwede. Odoko tuko pa apwoyo ki oyang dong. Wa otac pud lyet. Eyo. Now, yeah, Lady Grace, Lady Grace no, Eyo, okonyo. aya, dong aniang emego dong ogonyo. Eh, med Okay. Lady Grace ogonyo. Okay. In med ka imito manok i wiye. In be iwaco wa opuk ma laco ki nene mac. Opuk ma laco ki nene mac. An ma adongo nicako i wang tinona, opuk angeyo ni opuk obedo dano ma ka obedo lee ma ka in ibolo i pii mere nongo aa nongo irwake ka mo ma moo amoya en kita wan wawaco kwede ni. Bene onongo angeyo ni carolokke tito ni ngo pii mit amita ki opuk pien opuk gire ni pale pii ywe bene ka omito ni idony i poke en ki ite pii kunu nongo mere kwo medde ameda anyim. Ento kare ma dong adongo ni anongo dok tye ki long manok. Opuk jenye ka tye mere i pii nyo gwok tye ka wot gili eni. Ento ka mac ogudo opuk ki pap, ci dong en kome me co-ni en aye tugi neno nyo kome me mon-ni tugi neno ka maleng. Ineno we? Ci dong ka in opuk ma in laco, paka wanga komi me komi komi wanga wanga Mac wang okelo komi ni ka maleng, ci dong kiniang coni ka ma tye iye. Ineno? Yes. Opuk ah, ka ka mere en ka onongo ka onongo i leb me woro ni ka ma mac bedo pe iye be romo kwo i kinwu ma nongo pe wuniang ni opuk eni laco nyo dako. Yes. Ci dong mac aye pol kare en dong tito dong anga ma anga ka kenyo. Eyo. Eyo ka dong ka dong ka dong wacito i me aryo ni eh manyori a a manyori no ka ni wagony i kom kom lok kikome ni man pud atito ah, tyen lokke. Yeah. Eyo kit i kit pupuk. Eh. Ci dong Dano, kit pa dano. ca mukene in itime ni no in igwar mada. Yeah, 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 yeah. In dano de itime ni igwar mada kori lac. Eh. Ma ka onongo dok awaye ati ki leb mo ah, eh, ki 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 leb acholi mo bene iye. Ci ca mukene Ah, ka in itime ni igwar tutwal bene nongo cwar meni ka mo bene. Eh, neno do. Ineno? Ah, eyo. Mini go tino no cwar mine o naka waci en aye en. Pien ni eh, onongo nongo cwar mine o. Ci itamo ni nongo in igwar tutwal, ento ngat moni ma onongo dak gwar loyi bene kare onongo tye. Ci ca mukene jami moni ma in ineno in ielo ni itamo ni obibedo lung bot ngat ca-ni, Dok mogo in aye ibiloo en ilunge eni pien nongo dok odoko cere tutwal ki bot ngat ca-ni. Ineno? Ya, ci pol kare tyen lokke dong gonye maber botwa. Ki jami mukene ma pol kare in ime ni nongo dong in igwar mada, ento gin ma weko disciplining in bene tye, gin ma keto in dwoki nyo humbling in bene nongo tye. Man en aye kit ma atamo ni ago ngat mo tye ki lamed iye bene ci koni ca mo en kite kibedo akonya dong nicake wa i acakki ni be koni ngat odak medo bene. Eyo. Eh, ka dong wadonyo me agikki eh, me agikki o bwong dyel eni-ni. O bwong dyel ah, pol kare onongo kitiyo kwede me pwonyo lutino wek lutino obed kwidi. Ah, in latin moni wek in inge ni o obedo gin na pire tek ka ludito ori be omyero icit iye be pe iywe wa dudi. Ineno? Ah, i a icito i, i o eno ma ladit oori iye ni wek nongo neno nongo tye ni in omyero ibed dano ma mayot, dano ma ka kiwaco lok moni bedo ni ni cwicwic kwede tuk itimo gin moni oyoyot bene idongo bene latin makwidi pien inongo i kiti icake wa i wang tino ka i lok me o i lok me cito ka mo ni eni ni pe igale nyo pe idokke ci latin tuki cako waco ni ok man o bwong dyel eni ka kiwaco ka meno bene pol kare nongo ada in ka in ia igwaro icito ka moni inongo jami mabeco bene ca mukene gwoko nyo ia ka ini nongo pud mar tye ka gine mamani nongo gwoko nyo koni tye ka nga moko mac ento icito inongo kaka ca nongo dek oceko i Acholi karibu tutwal onongo onongo bene bedo pe ca okene ka in inongo dano tye ka eh, eh, ka, ka cam dong eni-ni in dong mogo pe dok omyero dok ipeny apenya ni ojane ka adonyo i kinwu ko ka pii logo tye ka kenyo ka gong gwok pii logo peke aye en ingo ipenyo ka ma pii logo tye iye ento nongo ilogo mito cingi ci in icako mere mwano dek en ki ma eno-ni en kita i i Acholi ci gwok koni bene eh, ia bene gwok icit inong ah, en pi o-ni eno-ni icit inong jami maber ci onongo dong kitiyo ki bwong eh, eh, o bwong dyel eno-ni Ah, an bene eh, amito ami labolle otime i koma cocok-ki Ah, omera mo biora eh, ni acitim gin mone ci ocwala gang bote ah, pien ni en kome tye ka mabor. Ci an agwaro acito gang botgi kunnu, ci dong pi o kit ma ao kwede, kit ma dong kiniang ni wotwa ni owotte kwede, cwiny dano obedo yom tutwal iye. Ci an atugi poto bene ki dyel, kitugi mina bene dyel-lo cutcut, pien ni onongo eno-ni an acito i o. O bwong dyelle bene obedo tye te onye onye yura cokcok-ki ineno ci kekene dong ca mukene gire romo bed ti dyel ma an anongo dong pe obedo bwong ento ento gire weng dyel ineno ci an an eh, an atamo ni ah, o eh, eh, eni-ni o bwong dyel eni-ni pol kare nongo kitiyo kwede me weko lutino komgi obed mit i o ma bene ka in ineno pol kare ludito ma dong kinino gudongo ma gidongo i mwaka pa ah, mego Rose gi eno i mwaka Caesar gi ah, you know, i mwaka li eno ni kite wa Robina gi bene gi qualifying iye i mwaka li eno ni dong pwony eno ni en omiyo gin gitye ki kite gitye kede ni ineno en omiyo gin gitye kubed eni gitye dano ma kwiri ni pi o eh, eh, pi pwony eno me o bwong dyel eno ni ci ah, ka gwok ineno aweyo ka mo aa an atye ki gen i kom wun jo ma tye i panel ki ka eni koni bene bute mogo mubabo bapi bene odongo dongo calo lacwe agulu ci nongo ci oyubbe doko maber. Aneno an aneno dyel aneno dyel aneno dyel eni nen calo a ki pa dini ba. Aneno ne Yeah. Yeah. Opwe. Bedo twal, bedo twal, bedo twal minwa Bernard en uh, network oyele gire en idugu idugu ma itye full charge kobedo ma ikelo story mm. ma igonyo te ca lok aryo Atye wa i- atye wa i bad bien. Uh, gwake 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 ko kalang eno gwake ko kalang ityeni. En eno. Ucoc wa Ka ucoc me ucoc mere waka ati ucoc mere wa kin ku mere ati ka der ka do donyi ka do donyo ka der no dong bal. Apwoyo matek, apwoyo matek. Ah, Man laka der ah laka der ni mono mono. Ingeyo ma dong apwonyi. Ka Man Mo dero. ciwala chuwala chek eh. angeyo. Anyway, anyway, ber twal, ber twal, ber twal. Ingeyo gin gin ber ka girubo ki boko lok man weko gin bedo ber. Ingeyo, ah, ka idok ka wadok cen i pwony pa Bernard, pwony me agiki winyo waci ni o bong dyel eno en ingeyo yam kiwaco ni latek o keng wi ogwang mutwo kiwaco ki dwoko kumeno in ma giori ingunya ko idek cito ka ladit wek acito kela mac me cwinyo taa ko in iunya ko idek timo ngo mo gire iweno odiro weni aye keng wi ogwang mutwo ka mege ke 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 ori dugu ka idugu ngo ma iori en gigwelo di keto cingi ni cito ibedo i bad ate ot ite bar jade inango mot moni ma nane okwero o no wange dong lik lik iye dong gin anyway anyway mano pwony maber mada en Bernard Michael now lapapal kare wakelo laminwa Robin en en pud odong pud odong ki aryo ma oyubo mabeco adada wek waneno kit me cito i agiki me yub matin pien yubbe watye tero yoyot tin wek pe nongo ci gwok cawa ci wek pe ocito okato twal. Now labongo balo kare Robin angeyo ni iwinyo lok ki bot dano mapol in bene ma megi ma iyubo nongo dong tye ma kome bin ka iboke wa lok ki ngo ma iyubo pi lwak tin Julie matek. Ber tutwal un panels lok mit mit mo ma kany ma konyo bene pe Bernard no myero komi onen ka itye ka boko lok wa ki inyiye maber but pe balo pe dok dano olwong police ginge ni wii tye balo abala pien itye wa woko dyewor ni ka lok kekeni but ageni ageni tye ka ma tye safe an apwoyo tutwal apwoyo wun jo lwak ma tye i i show kany ki jo mukene weng ma tye online ajolo wun dok apwoyo lacwec pi nino matin me miyowa kare man me rwatte. Pol lok mapol giloko, ah, bota kany tye mere kit ma Jimmy pol kare waco ni oyotoyot calo goyo mego awobe. Ah, waco ni ah, oyo kayo kuto. Na oyo kayo kuto eni an ka adok i lok ma kuman, wan ni eno weng ma watye ni watye ki dano ma kitgi beco ma mukene marowa ki cwinywa me ada mukene bene mar me cwiny me ada bene peke ma pol kare winyo kiwaco ni Rwot ineka. Ngat mo ka tye ki miti gin moni bedo maber adada. En mere calo Rwot ineka ka Rwot oloko gin mo ma nongo pe romo gin we Rwot we in dong keken ya in keken ka in ko ce anga. Ento tika dong okato woko aa inen laco ni wa Rwot kite tek tek mo pe bedo mar dano pe bedo mito konyo dano laco ni kite pe ber. Pien ni obino i kare me kwir aa ngadi mere dong myero okat kwir dong akata wan weng myero warye i kore wan weng myero kong ongo ibino ladit wan dong watye piri kare en dong kare ma in kadi ki ngo wang ma dong in ikato ipoko cene icito ka bito kwir icito ka ongo ya aa pe ituk ki wiwa tuk ki iwa aye ci dong inongo ni dano ni eno ni ma tye dong in itamo ni kom dano mada ma tye i ngeti ni ka iyoko kuti loko ki wer maber ento ki i ngeye timo gin mapat. Eno ni rom aroma ki lurem ma wan watye kwede eni ni ka ngat ma in ineno laremi ki komi nyo dano me tic wek lok mo ocake ma nongo in komi pe iye ci ibiwinyo kit ma ngat moni gamo kwede. Me loko maber i komi mono ngat ma i komi en aye umo in umo gin marac ma tye i komi. Ento ka ngat ma tye dok rwot ineka eni ma kayi kuti kayi kuti miti ka nongo in itye i kare ma en etye ento ka in ipe nongo oloko ngeye i komi eno ni en dano ma kayi kuti ni. I kit kwo ma kobedi wan watye kwede ni pol dano mapol can oweko dano tye dong calo yo ma kayo kuto dano ni. Mito ni ibed maber ki i wangi wek enong gin moni maber ma en mito-ni. Ento ka komi dong pe, obilokke dong ka timo jami maraco ma bene dong nongo pe cwako in, pe konyo in, dok bene pe neno ni omyero en ebed backbone ma megi me neno ni ka ce in ibipoto an abijuli. Pe tye kumeno. Oweko peko pol kare ma dong tye ni dano tye calo oyoo-ni enoni. Ineno? Ci omyero kadi wabedo wagwokke wunu tutwal. Luwot, kit ma nene iwinyo omego Cesar loko, wan ma watye kany eni kombeddi-ni i lobo mapat pat, i London kany, i Canada, USA bat jimigi, kadi South Africa bat omego professor-gi, inongo ni dano ma dong tye cok kwedi nge kitgi, en aye gin gubebedo cok kwedi bene. Wan ma watye kany eni watye ki dano mapol ni pol kare cim dano bito ki wan. Winya abitimo gin, cwal mere cene keken, teko o abitimo gin. Pol mapol giwango ki dano kite enoni. Meno inongo ni gicwalo cente me, me mukene me gedo ki ngo. Lok doge mamit eni-ni bito in inge ni lok ada. Ento ka dong cente dong oo, inongo ni gitimo gin mapat. Pol kare nongo ni wat oketo, lurem oketo, pien lok me bito dog eni ma ibito ki ngat moni-ni weko in iye tam pa ngat inge ni lok ada. Ento dong in reality gin mapat ma nongo gitye ka timone. Ci omyero wagwokke wunu tutwal ki dano, kit ma wabedo kwede, kit ma nongo myero in inge ki kit ngat moni. Ma tye cok i ngeyi iromo nene, iwinyo bene, ineno bene, cito bene iloko kwede. Ento ka tye ka mabor, nongo dong gen romo bedo pe, dok bene gin ma kumeno nongo in pe romo bedo ki kero me timo gin mo keken iye. Ki dong me aryo kany-ni tye ni oyo mapol pe golo ot. Now oyo mapol eni-ni tutwalle ki ineno adok lok kom tic ma nongo dano tiyo lumuku ma dano dwong i tic moni eni-ni kare mukene nongo ni nyig tic ma myero giti okete maber-ni pe romo bedo tye. Kare mukene telo lwak madwong eni-ni kelo anyobanyoba, kelo tek tic, kelo gen bedo pe pien nongo ngat man mito ni en myero kinge ni en aye tye maber, ngat moni mito ni an aye atye cok ki ngado myero kiwiny loka, ngat moni mito ni an aye myero a leading gin moni eni. Ci dong inongo ni pol kare tic eni ma nongo dano myero otir kwede wek adwogine obed tye maber-ni kare mukene pe romo timme. Pien dano dano weng ngat ma miti en obedo latela, ngat ma miti kinen ni en aye timo tic moni enoni. Ci inongo ni adwogi me tic moni me gin enoni bedo pe. Ento ka dano aryo nyo adek ma gubino ma woro tye dok bene guwinye kipoko tic ni in ngat moni itim gin moni, Cesar in itim gin moni, Joyce in itim gin moni, Jimmy in itim gin moni. Wuneno bene ki nyig tic ma megi. Pingo ni me acel nongo woro tye, gen bene tye i kingi and their focus, vision gi tye acel. Ineno? Ma nongo ineno ni ka wan watimo gini, what's the next step? Ngo mukene ma wan wabitimo? Adwogi me gin eni tye nining? Pi kare ma kumane ma wan wabiromo timo ki gin eni. Ci inongo ni gin wanggi obibedo me neno ni watiyo wunu i gin eni pien adwogine wan aye wabinongo berne. Ene gi dano ma gurup madwong eni kare mukene wa gini ka wun wutimo wun wuneno ngati ki ko ber nongo gicito botgi ngati aye obenongo moce wan jo mukene pe obenongo ngati aye tye ki cok ki ngat enoni ci inongo ni pol kare jamine keto en iwinyo leb acwil ni oyo mapol pe golo ot bedo calo lutino iromo nywalo lutino madwong ento lutino enoni kare mukene pe bene gicito gicito gityeko kwan kare mukene inongo ni nongo gitye lukwo ento lutino ma nongo in itye kwede manok eni pwonyone be bedo yot pien bikelo latin moni biketo latin winyo lok en peko ma nongo in itye wok ki i lutino bene neno weko kineno ni ada weko myero owiny lok eni ngat moni ma cito ka ngak aa ko mami pe owaco kumeno aba owacce pe gitim gin eni rac ci nongo ni pwonyo dano eni bedo yot ento ka dong lumuku ma dong dwonge ma bade bene pe romo o calo gang labolle i ot kilac keken romo nongo lutino miya aryo ki gin lapwony pe romo miyo karene weng me pwonyo lutino enoni ineno pien nongo dwong pa lutino enoni. Lapwony is overwhelmed with the kind of pwony ma nongo myero en omi eni. Inongo ni kare ma nongo lutino otimo peny, peny pe tye ka time maber pien lupwonye pe tye madwong, lutino pe tye ka nongo ngec. So jami mukene eni ma nongo tye ni myero wanenu ni ka watimo, watimo ma kun nongo waketo kerowa weng iye. Pe watimo jami ma nongo bedo calo ikwanyo twon twon madit ma dong wanyamone ki mwonyone obed deyo adeya. Kwany manok ma inge ni ityeko ci dok inyike mukene ni. Ci atamo ni gin ma an aromo lokone eno pol jami mukene dong giloko. Man wan watye i wang oo, watye i ot kwan, lupwonye bene tye, lutino kwan bene tye iye. Wun ma wutye woko kunu bene ma wuneno ni mukene tye ma romo tiro wan, wuromo coyone i comments ma koni gibikwanne bene wek okel niang i wi wan ducu watye ka pwonye. Atamo ni apwoyo tutwal, kong dong adwokwu bat Jimmy. Thank you. Ber tutwal, ber tutwal. Meno en anyira ciba eno. Iwinyo ca lokke weng dok i loko yo, loko yo, loko yo. Ma ka neno omine kare wai neno dek deko yo moni gin moni bene tye iye olo to. But but wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal. Gin ma en aye pwony ma pigi tego. Now, in ma itye woko kenyo nene ka ce caro lok moni ma nen cake ki nyuta o nyo leta o moni ma in pe iwinyo i kin ma nongo wabedo ka lubone ki i buk man ma pire tek caro lok ma lacone obedo Timoni Langoya. Ka ce inen me leta o moni ci gwok obedo pe, co i comment section ka weko bene wabedo i kare me niang nyo me pwonye ki iye bene. Now, Kit ma wanongo kare me coyo comments eno me neno ulto panelists gubidugo me medo ka moni ka ma nongo gitamo ni omyero kimede pien ingeyo gin ca mukene ka gi explain wa onongo ogiko ki kore pud otum weng nyo ka wiyi opo kino moni itamo ni omyero ka imedo kelo ngec i yo maber wabidugo ki inge wer eni waneno Ka ce ka romo meda tye nyo kwano comments wabedo du waneno kit me kwano comments pe kope ki kenyo waneno kit me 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 Okay, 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 okay. Wajulo wapwoyo dugu ma mego. Inge ogane ca mukene cito ci kok likare gin ma nongo myero pe nongo okati botwa kany. But aneno ominwa Bernard weng en tye ki ngo me ameda. Kit awaco kwede ni anen botwu ka en ni panelists gubidugo imedo ka ma medde ka ka ma kono watamo ni in ma itye woko me coyo wabicito neno comments cocok-ki. Labongo balo kare, Bernard bin kong imedowa ka ma itamo ni tye ma omyero imed ki lwak. Aneno network omege tye ma olowa ringo matek ateka o pe angeyo ka ce itye ka winyo kobedo ni dwoni pe ageno ka obiwinye but ke item kong ka owinye ci bene nongo ber. Caesar, itye ka waco gin mo, network bene atye ma tye odoko piny tutwal. Dwoni pe tye ka kato dong omera Caesar. Gin tung boti keni ka. Dwoni pe tye ka kati. No, no, no. Apati lok. Why it been at pe? Oh, yeah, oporo rwenyo pud dong en bene. Onongo en Amira med mere dong do ke ka been at pud dong pe ni. Ka med pa i kom pa Robina. Eh, lok mo yo ka ka ominwa mo yam tye gang kuca. Kome wac mere mada lok me pur ento doge mit mit mo ka ikuti ka ikuti paka wang imiyo gin mo kede gang bedo mere bedo mere cal lalonyo ki komi but ka ka boko lok pe bene mito a ka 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 obino Kampala bot my sister bot Timo langwaya ki kenyo langwaya bedo pe mito ni ocit gang adwonga obed gange keken Gimiyo cente ite, gimiyo ngo ite ducu. En en nong lok ma gang otimo ni tero en gang odwong. I nino mo dong odwogo ki gang odwong waco jal Timoni angeyo gin ayubo i dwonga dong maber mada. Teke an amito dwonga omi ite mattress ki jami mapol ba. Wac myero bot dwonga ni udu aa agoro kwiya pien anywagi ni dong ocek cek mo ma pe larre. Ineno dwonga kit ocobbe kede i sitting room man atimo ibino dok ki ngo idok na aweri kunu nongo giwiro mapol giwiro me nong gwoko bot timoni wa ni nen jal nen tum policy na en in iromo wilo policy ira oh timoni waci ah jal en mo policy eken an mito wilo suit ira ye dok gang no bileng Lone me. Doge mit mada we. Kayo ngat mo koro nongo dong Kayo tye poro alum. ya, kayo mar pala polo loka. Lakucel. Kayo kure ya. Wun ma ni ono la yela mo right. Ka obino mere boko loke. Yeah. Ber matek ber winga gene ber sister Joyce tye kany meno mere ne aneno cinge tye malo mere. Yes. Ajim apwoyo. An amito gamo meno ma me medone ameda i wiye manok-ki i kom carolok ma ominwa Cida okelo ni wukonowa i kom pige-ni. Ineno? Ci tyen lok eni dong ogonye ni tye kare mukene wato i kom jami ma wan watye kwede. Amito amed wiye manok. Kong me acel amito apwo omegiwa ki lumegiwa ducu, megiwa ki wegiwa ki lutinowa ducu ma gitye paco kuca. Tye kombeddi i forum mo ma an atye iye ma, ma lube ki lok kom business i, i, i gulu kenyo. Dano tye ka timo jami mapol mada ma eni atamo ni omyero akel bot dano wek dano onge pien pe dong waloko jami ma tye negative keken ca weng myero gin mo ma tye positive mo time ma lube ki nongo gin ma wan wa waloko obed tye. Now, eh, okono romo wang kakare pien in ni itye ki poto ikwo ni iwil cam awila ki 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 gine ki cuk. Kun nongo iromo pito tigo lwoka, iromo pito ogwana, iromo pito layata, iromo coyo boo ma nongo dong omyero pe dek iwil jami mukene awila ni. Ineno? Ci an amito mere me mene i wiye ni tye lutino ma gitye very energetic i group en ma an atye iye ni me business Gulu City. Jami matino tino ma gitye ka timone dwong mada. Mm? Ci dong atamo ni anongo ni omyero a mention pien we must encourage lutino matino me neno ni kare ducu wamiyo igi feedback maber ni jami eni ma gitye ka timone ni ber wek omigi kero me timo jami mukene ma nongo tye gang kunu. Mm? Dong en jami calo caro lok eni kelo wiwa niang ni tye jami mukene ma watye ka to nono nongo tye bene i ngetwa kenyo. Mm? Aculo wa i can pe neko dano. Neno, ka in itiyo ki wi me timo gin moni, in ibedo maber ma pe in ibibedo ka lego jami alega bot dano ca weng onyo tina pe ki cene me cam. Kun nongo iromo kwono malakwang ki i tok gangi ma iromo tedone, iromo tedone ki layata. Ka recgi dong ma in imito me rubone dong wanygi cito iwilo awila, ineno? Ci gin ma Susan owaco kenyo gin maber mada. Kodigi, ngomgi watye kwede gang kunu me pur. Eh? Eh, waweko wac kom obedi. Eh? Wac kom pe terowa ka mo. Eni pe pi lutino keken, wan ludito. Eh, tye ludito mukene ma They spend time i te town kenyo. In ibed gang itim gin mo, bin ka nam i town alright, ento tim gin mo gang ma in inongo ni iromo dok iye, romo konyo in kadi icato manok. Ka in icato tigo lwoke dok iromo wilone ki moo dek mo nyo ki tungulu mo. Ka in icato layata mo romo wilo curwal mo bot latin me dok i gang kwan. Jami egoni weng gin maber. Ci amito amito pwoyo wun jo ma wutye paco kunu ma wutye ka timo jami ego ma pe giwaco iwu awaca. Wutye ka tic ki wiwu me yubo jami, tayagi nongo giyubo tye dok stool ma giketo iye cam i wiye. Nongo ngat yam pe tamo pi jami-ni but it's happening gang kuca gulu kuca aneno ki wanga. Ci wapwoyo wun, wun jo ma wutye paco kunu, wumed ngec meno ma wun wutye kwede bot luwotwu mukene ma wuneno ni gitye ka canne me nongo kony mogo i yo mapatpat. Wumigi ryeko enoni wek gin bene gutim jamigi ki cinggi, gunong bene yo me konye kekengi. Meno gin ma onongo amito medone i wiye eno. Pwoyo. Ber tutwal ber, wan opwoyo matek. Aneno omera Bernard bene odwogo ma pwod peya odok oringo. Bernard, onongo itye ki mo me ameda Oh, okay. Apwoyo. Uh, me kwangone i kom pa lamera Joyce, uh, an kar mo na acito i cuk, uh, awor ter ter tutwal ki kar COVID, uh, lockdown. Ento mon cuk onongo gigaya gac mo, pe moni gac marac-ci, ento onongo gidego adega actually. Pien ni peya angak botgi ka wilo pot dek. Pot dek i te ganga en keken, ineno we? Ci ka dong an acito, ka an acito i cuk, Dong gingeyo ni li ini mere ka pe dong gwoko nyo gitamo ni gwok nongo an laker gwok akeya ma nongo ca weng atiko camo jami ma pe pot dek. Ento kare mo aniang ni dong gigaya mada ci pol kare ka dong awoto dong amotogi olo pe ca mukene aola aleyo nyig lok acel aryo ma nongo atye ka boro pot dekke kite gitye kwede botgi kunu ci bene awato ci odwogo i yo nge lacen ci lok me pot dek pire tek an bota ka enini olwaro Kubu ko caro lokke enoni kikome kita en ogonyo ni. Amito adok i pa lamera Robina ma obedo ka waco lok oyo mapol pe golo ot-ti. Obedo otito maber, otito an dok anongo ni part eni en otito ka ma tye positive ma en aye maber-ne bene ni otito ni pol kare ca mukene inongo nongo ka calo itelo omiyo labol ka calo itelo inongo ngat moni mito en aye gin myero okati ki nyinge en aye myero kinen ni en aye mada en aye dong etimo gin moni an amito dok adwok bene patte moni kenyo ma ka ce in ineno ka ma nongo oyo mapol. Me acel kong wadoki ko i lok oyo kong. Oyo ode bene tidi. Ci ka dong in icwalo lwak oyo ka golo ot dong pe obicito ka mo. Wek ot ociti nongo ngat acel ko ogolo ocito odugo okato ka dok lawote dok odonyo ogolo doki ocito ka eno ka meno ci timo aleya ci kano koni peko ca mo nongo romo kom ot ma nongo gin giromo bedo iye. Ci ot oyo me acel, cikke omyero obed kong tidi ma en oyo donyo iye ni pup ma pe dok ngo koni wok bwura mo dok cako temo bene wa wiye donyo iye nyo wa lwete mo ma di donyo iye. Ci ot oyo me acel omyero obed tidi ma nyuto ca mukene kit ma nongo myero obed kwede pe gin oyo ni eni gia weng ci gibino lawang acel ka golone. Man eni kong mono kit ot oyo myero obed kwede. Ka dong wadwoko i kit ma nongo gonye kwede pat ca ma onongo an amito waco ni ene in ineno ka ce wubitima kica pien abimiyo mere labolle ki i forum kany keken. Watye ki wakere ni watye ki Grace watye ki watye ki Lady Grace watye ki Robina koni gwoko nyo watye ki gine Christian kenyo kacel gwoki ki dong koni walwongo dong nying mogo kadi pe Lilian gin gitye yub tye ento Koni lok me pyem en ni ngade aye omyero otim an gira nongo imito ibed to ni. Ca mukene weko tic pe cito anyim. Wutye wudwong ma ka onongo i kom lok onongo twero timo ga ego onongo liweng, ento ibinongo ni cawa kene dek tye ka ceko wa cawa 12 pien onongo Robin atye ka tamo ni omyero Lady Grace en ocak cito ka tedo. Ee, koni bene ngat acel bene nongo tye ka mito ni lawote aye otim. Aya koni gwoko nyo lamera Christian gudo mere cucuc manonok oyero nyig layata adek moni kenyo aa en dong eolo jo okene ko dok be guyeti. Ineno? Ci inongo ni nongo pe tye ka pe tye ka cito ah, pien ni pyem moni pe, pyem marac-ci pyem maber ca-ni en aye ma Robin otito ento pyem marac bene tye moni ma nongo in ijalo komi o imito ngat moni aye otim pien in imito ibed abok-ki enoni bene tye ci enoni en aye dong an anongo calo iwacci marac loyo weng pien ka in ineno pol kare gin eni timme i yub mogo ma nongo tye ma gang gile eni-ni dek cek lee pien nongo dano ca mukene bene nongo en oyo apol-li bene dok gigwako ka boko lok pien ka calo ingeyo mon pol kare foram pe rweny ki botgi olo to wanga mo obedo tye ma nongo lok kiwaco gire madwong ca mukene bene nongo en lok ma dong obodo wi dano ento nongo bene cwiny me tic pe gire tye ci an atamo ni nongo ka amed en pat eni bene me pyem marac-ci. Ngat moni oyabo second line lamer Robin iyabo second line tye on kede. Oh, oh, it's not on. Echo moni tye ka bino ki i microphone bot ngat moni matek wek anen kong. Oh, oh, it's not on. Echo moni tye ka bino ki i microphone. Echo moni tye ka bino ki i microphone. Okay. Geni dong pe angeyo kono dong orwenyo pe angeyo ka obidugo nyo ko. Pud tye ka bino. En mega gin tye off en nen. En mega gin tye off en nen. Can I come off and rejoin again? You can do so. Um, ka ce ineno i ngat mo oyabo line tye twolo ma tye ka neno live show ki i, i device, i device me aryo. Okay. I think I fixed it. It was on my end. All right. Omero Christian aneno tye backstage en odugo. Okay, apwoyo matek. Sorry for that little confusion ma dok obino en ki gin pa munu eni. Gabo munu eni kit winyo an awaco kwede. Ayelo ne ca mukene tye but pe balo, pe balo. An apwoyo matek me me cung kacel ki an me nene olto wayubo wadugo. Um, lok do lokke madwong gire. Pa ka ngato tye me ameda nene imedo ma pud ma pud pe ocito kwano comments wek no ominowa kare pien wamiti cawane pe dok water okat tutwal tye ni. Ah, ne calo pe ba aneno dano weng oling oko dano weng wanggi tye i screen pe balo pe balo pe balo in ma itye woko kenyo ah, wabicito neno kwano comments ma megi ah, kit ma pol kare lamer Robin ah, bin ineno wa ki dwan ma itye kwede maber mada bin ikwano wa comments comments tye manok tin pe te lokke ni pwony ma tin ni pe pire tek pire obedo tek keken tye straight forward pien ingeyo car lok ka dong gigonyo in moni ma dong pe iniang weko dong ah, ci gwok ne icoyo comments kany but pol pwony ma tyen owoto weng mapwot kore ki kore. En bed giwaco ga ma wot mapwot en otiko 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 ngo otiko di ki otiko lwoka man mapwot loyo lawote in ma itye woko kede inge opoko dyere. So, Robina, ro, uh, wacito neno comments ma tye ka eni. Pe dwong atwal pe abed ki lworo. Wacito wanen ka eni. Okay, um, apwoyo doki. Uh, man comment mo acel a ki bot Samuel Akena ma waco ni amoro lupwonye me tero pa Luo TV Lacwec omedi wun ducu gum not forgetting other viewers. Wapwoyo tutwal Samuel. Man oleme Taban Ojok. Amaro yubbe matek. Wapwoyo tutwal mego Taban. Samuel Akera waco ni Odero Ruth obedo kit mene? Mama. An pe aneno. Odero Ruth. Ingeyo jwi ka kikwero Ruth, dano ka gilongo longo calo ngo ki nga gini meno nongo kwe en aye kimako oder dano aryo ma mako kimako ka giyengo dano aryo meno aye oder rut en nongo jamine bedo aryo aryo ka gilongo ki ngo nongo kicelo pul ngo ki pul ci giyengo kong kilongo kilongo Ineno, kit aneno meno medo kwe meno eno caro lok odero ma dok igoyo bedo dok orot orot pe keken ni agulu agulu rut abino rut aye tye ma doge aryo tungi be doge tungi be doge but agulu meno aye agulu rut ma ka kongo be tye ki me kwe eni ngati moni mato ki tung cel ngati moni mato ki tung cel ento odero ma doge aryo rut pe Tye odero acel ma nongo kionyo ngo i iye, ngo enoni ma dano weng mwodo, ngo mabot pe kaco bene tye iye. En aye nongo dano aryo ma giyengo, giyengo kit eni i dye kal. Eh. Okay. Yeah, Brother Samuel, atamo ni iwinyo uh, lagam pa mami. Apwoyo tutwal mami. Uh, man Victor Onyango. Kwanni DHO Acholi iwinjo tek ma lakini apwonjora mos. Siza? Ni kwanni go. Upwonyo mos Ene mos. gikwano ni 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 kwano dulu kwano do choli choli kwano do choli wi winjo tek ma lakini Apwonyo jora mos mos. Mos Eh, mos. apwonyo momot. Oh, pwonyo gira momot ni. Eh, ci angeyo. Oh, en ijab do. Eh, No, no, no. Actually, may, I man, think man, man, man Kenya. Kisumu, man Kisumu nyo Japadola. Man jaluo, luo, luo me. Okay. Eh, Opwoyo mego uh, Onyango. Thank you, Caesar. Uh, man Cobra Ajara Kinyera. Lyec oturo odo la latole. Munok cal lok mukene eno. Wabiloko bene giloko el, dong dong, el. giloko. Yeah, El kato opwoyo. dong. Mm. Yeah. En itye ma tye i o wa pe Elia. Mm. Yeah. Nongo iloko, yeah. Mm. Thank you. Yeah, ka ce inen ngat ma ka ineno i missing ocake ki i letter A me O wa i O nene icito i YouTube tye kwica ma tye tye akura in akura. Mm. Meno aye. Okay, thank you. Facebook user waco ni good evening. Omoto in Facebook user. Mm. Mm. Man Alfred Banya waco ni okwatengo onongo bedo i polo i kare ma olo piny ogeto i cam wiye owil i kom ka ma en oa iye. Waneno malo peke. Waneno malo peke. Thank you. Mm. Okay. Wapwoyo. Mm. Odo. Mm. Man Cobra Ajara kinyera waco ni oyo kirubo kiporo. Mm. Yeah. Eno ni agene na aneno iwinyo kite kigamo kwede. Atamo ni pud iromo lubone wek iniang maber. Alfred Banya waco ni del nge oluma tek ma kiromo peyone kwede. Mm. En man onongo opoko apoka do. Mm. Okay. Yeah. Ipwoyo Thank Deba. you. Eh. Mm. Facebook user waco ni regards friends from Abu Dhabi, Hitler. Thank you, Hitler. Wapwoyo Ber. tutwal me lubo tara pa Luo ceng adek ki ceng adek. Wapwoyo tutwal. Yeah. Facebook user waco ni gin-ni niange weng niange weng tek. Eh, Man gin mane eni-ni? En caro lok. En dong itero mot mot. Eh, en opwony mot mot biniang. Mm. En teke ni wa, en teke ni weko weko bedo mung ma ka latin acol oloko iri weko jo mukene pe ngeyo. Pe niang eh. Mm, Meno mm. nyo ni ka itye i kin dano ka iwaci Alin jo ko piny, man caro dong lok gin moni mukato. en aye ni. Yeah, thank you. Man dok Facebook user um, ma waco ni alii myero ki ki winyo. Man dong ma wan watye wi nukta O, L, A dong wakato ki iye. Dong gin ma tye kong dong adok i recording ma mucakke ki A ma okato i angec ci inongo ni carolokke ni tye i kine kunu. Opwoyo tutwal. Facebook user waco ni Latin kic winyo pwony ki i badero. Bedo i nget bye oweko kom pura kwar. Atum pa Rwot imako imedo ki megi. Opuk ma laco nen i mac. Wapwoyo. Wapwoyo tutwal. Mano dong ki carolok ki A kono L bene tye B bene Weng tye tye i dyere Pogrom kunu. weng. Wapwoyo matek, wapwoyo matek in ma ilubo yo ma megwa. Robert Canowira. Wow, Roberto watching live from UK. Wapwoyo tutwal. Robert Canowira waco ni greetings to everyone on the panel and everyone watching all over. Great discussions. Robert, I know that is my youngest son. He is here in London with us. Wapwoyo in me bino ka neno tara pa Luo. Walegi ni ikel jo mukene mapol bene wek gin gubin ka pwonyo kit me tekwaro. Caro lok ma tin watye ka lokone man nongo ka gitye ka loko lok i mung ma ka in latin ma pe tye ki pwonye kit me actually pe iromo niang en aye yo me pwonye bin i tara pa Luo wek inywak ki dano mukene ma tye kany. Wapwoyo bino tutwal. Thank you. Man um, Ephraim Torach waco ni hello beautiful people hope you're all good. Wapwoyo tutwal omego Torach. Thank you. Facebook user waco ni good evening everyone. Wapwoyo. Facebook user mukene waco ni I greet you all my brothers and sisters. Really topic for today is amazing. I love it. Sure. Thank you. Samuel Akena Oka Dero. Luba Bernard. Chocolate. Man nga Margaret nyiye dong eni mukene oluyera mo. Owaco ni hi. Opwoyo. Man Justice Okwan Okwan Amoro bene lupwonye ki dano weng me lebwa Acholi. Lubanga omedi wun gum. Amen. Opwoyo tutwal omego. Facebook user waco ni Oyo kirubo kiporo. Aha. Facebook user um, gweno mit. Wan watye we o in pud dong itye we ga. Lubanga En kelo ya gik ne eno. Thank you. Yeah. Yeah, so en ekelo ya gik me comments ma kica kare ka in ma itye woko kenyo kono ma ce koni bineno video man med ki coyo comments ma pien comments ma pe wan keken ma waneno jo mo keken ma tye woko kwica ginongo kare me kwanone bene gipwonyo ki iye. Ka icoyo comment co ma kun itamo ni obipwonyo ngat mo obimiyo directing dano i yo maber. Anyway, nongo wadwoko pwoc keken bot in pien en nyuto ni in itye ka following wan. Wan watye ka eni pien in itye kenyo ka neno wa pol kare nyo ka winyo pwony ki botwa weko wabedo kany mene pol kare pe wakeng. Now, Cawa dong ocito ka tum. Amiyo tal bot panelist ka eni ka ce ngat tye ki mot me agiki wek waneno kit me dolo yub matin wek pe nongo watero cawa tum mo weng kwicikwici. Amiyo bot wun panelist ka ngat tye ki loko me agiki bot lwak wek waneno kit me giko yub matin. An ilo cinga mere ki i col piny kany dong pe obinena maber tutwal. Ah, gin ah, ah, ci atengo maber ci pe dok onongo ger gin mo gere ka kwok ogute aguda ci koni dong niang lacen. Yes, ah, an amito apwo dano weng ma tye ka nenowa kombeddi eni, dano ma gilubowa i Luo. Man ene yo ma acel ma wakwanyo ma dong ka inen ngat ma pud tye ki mar i kom tekwaro ci nongo myero obed kedwa ni rit pien wakelo jami madwong pe bedo wan keken ca mukene wakwanyo bene jo mogo ma gitye ki ngec calo ladit bicop Ochola-gi, prime minister-gi cokcok-ki bene Rwot bibedo tye ka lok botwa kakany ki dong ludito mukene madwong ata kadi wa ambassador olara tunogi wan bene wabinongo wunu kare jo ma nongo gitye ki lok ma nongo lok matiro kaka kadi ka dong pe obedo lok me tekwaro keken mere li eni ento nongo lok mabeco bene wan wamito wek nongo tekwaro megwa otimme. In ma gwoko nyo itye ka nenowa ki i Facebook ma pud peya i subscribing, pe wi owil idi button ca makwar ma kilwongo ni subscription button enoni ma kicoyo iye ni subscribe-bi wek nino ma lacen in inong vidio ma megwa onyo notification onyo olang ma kok boti cutcut ni yub ma megwa tye ka bino anyim. In idi bene calo lang en ma tye i ngete eno subscription button ni ci iketo to notify you all wek ka ce nino ma lacen wan scheduling yub ma megwa onyo gwoko nyo vidio mukene ma tye ma wan ca okene wakwanyo pien pe wabedo live ca weng kin mukene wacwalo vidio ma megwa ci olo ka kiketo vidio ma kama eni nongo in iromo ki kare me nenone. I cibic bene nongo watye ki dano ma nongo yubo tye i kite lango waco ni tum-mi nongo tye ka nongo tye ka rubo tum maber adada wek nongo lugaga bene jo ma tye ki lugaga nongo woto dok dok piny ci an amiti apwo dano liweng amito akel mot botwu ki bot jo ma i Lamogi wan wabedo cokcok-ki wabedo i area me Lamogi ci gin gucwalo mot tutwal kun gupwoyo program ma watye kwede i Lakwed TV kacel ki Tara pa Lwo. Polle bene giluko ci guwaco ni program ma wan wacako eni-ni nyo yub ma wan watye iye-ni pe wangale kwede Omyero wawek obed gin mada. Ci guloko ki leb. Wapwoyo eh, man message. Gony cel, gony, gony cel. Ingeyo ka itye ka loko lok ma giwacci ka to kakare. Idwoko kakare. Eh. Idwoko kakare. Dong an adwoko kit ma giloko kwede. Ci koni Gwok nyo adwok marac, ci nino ma adok kunu gigo labura pi lok nguna, ineno we. An an amito amito apwowu tutwal. Ah, cawane ka dong oromo botwu kunu, wun dong wubut maber bene. Wan bene kany dong waneno maber. Eh, Maber. okay. Kom lok, kom lok. Bernard, Eh? in in bene idwok lok botgi iwaco ni lokgi ni mito kato ka meno. Eh, bene bene dong ka adwoko lok en en ka adwoko lok i cac ma rwate bene koni dong gimiya lik bene da mwod bene Ber atal, ber atal, ber atal. Kubu dog wan ni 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 ta pa ni ko ati ko mot ni ngo. Ena we gwok bon gwok dyeli olig doki. Iwe Eh, pien gidwok dong iwe no gidwok no mot pa lamogi ko. eh an dong ka adwoko dong ginongo ni dong no lok an an atero lok matek lok ma pire tek do dong no myero eh myero latin ma kwiri dong ginen ni eh, en dwoko lok maber ci dong bene en kit olik ma nongo gikalo ma nongo gitolo nongo gitolo maber ma tye wa i cel ene bene bedo gikwanyo gire gimiya eh Man dong ber atal man dong lok maber. Kijira mo manok. Eh? Wan ajol. Kijira. Loka ni. Meno wadwoko pwoc madit ki mar bot jo ma a ki lamogi eno. Aneno ngat acel ma kadi ocoyo ka eni oko ma pud peya wa lunyuta Richard, lunyut Richard owaco ningo? Lunyut Richard tye waco mot oa ki i Kitgum town Kombeddi atye ka cwalo mot ki bot ki Kitgum Town pwoc madit bot wun ducu alego gum pi taro pa lwo. Eh, Man ominwa matidi ma tye gang wa Richard wamoti tutwal wapwoyo in dong iwinyo lok pa oyo kenyo ka icwalo lubir oyo lubir mo lutalo bot taro pa lwo gam mukene gimedi pe i kwica bene medi pa dibe Pwoc keken. Thank you. Pi man dong olo to omegina ki lumegiwa tye ni kelo wa i agiki me yub matin ma pud peya wadolo doge amiyo tal bot laminwa Joyce me telo wa i cwiny me lega wek waneno kit me dolo dog matin. Joyce, Ajoli. Ber apwoyo. Okay. Walibu kong ba. Eh. Legu. Ai Lubanga Wonwa, Lubanga ma twero ducu, Lubanga ma marowa, wapwoyi tutwal i caa man me miniwa program otum maber. Wapwoyi pi dano ducu. Wapwoyi bene pi jo ma gu participating gutyeno-ni weng ki jo mukene ma bene gubedo ka nenowa ka nenowa ki i kabedo mapat pat. Walegi ni in igwokgi. Dong wapwoyi pi program matin. Walegi ni iwek opwonywa i yo mapat pat kit ma dano mapol gubedo ka lokone kwede. Wapwoyi pi keto wan macalo lwo ki leb makur ma watye kwede. Ai Rwot me kica, pe obedi me lok aloka keken ento obed me ngeyo in bene. Wek kare ducu ka watimo jami waket in namba acel i kwowa, wawot kwedi i jami ducu ma wan watye ka timone. Dong wapwoyi pi famili acel acel ma gitye kany ka winyowa nyo ka nenowa ki wan lupwonye ma wabedo tye ki lutino kwan ma wabedo tye i kine. Dong gin mo mapol tutwal pe a Rwot me kica. I cawa man walegi ni program ma wabimedde ki yube iye cabit ma bino itelwa iye wek jami ducu ma wacito ka lokone obed gin matir ma pwonyowa i kit me kwo kit ma wan watye kwede kombeddi. Dong ka watye ka loro program, Rwot me kica, walegi ni icwal tipo maleng i kabedo ducu ka ma ngat acel acel tye iye. Walego ni i koni ka ca me nino bene oromo, icwal bene malaika ma mego bino gwokowa ducu i kabedo pa ngat acel acel ka ma wan watye iye ki familiwa. Dong walego man ducu weng pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Kica pa Rwotwa Kica Yecu Kricito, ki nimar ki pa mar Lubanga, pa Lubanga, ki niribe ki niribe tic pa pa Cwiny Cwiny Maleng, Maleng, obed ki wan obed ducu, ki wan ducu, nino ma pe nino ma pe otum. otum. Amen. Amen. Wupwoyo tutwal, wupwoyo wu. Thank Jojaka you. malo. Jojaka malo. Pi man dong kelo wa i agik me yub matin, jojoka malo, wabimake wunu doki i ceng adek manyen, pe keng yub me ceng abic bene. Wapwoyo matek, wabimake wunu. Ber. Wagwok wun ducu. Bye. Thank you.